feiloai i lenei vaega o le aso i le lasilasi o si o tatou atunuu foi ona maua mai lenei talanoaga Ia, faapea ona tuusao atu Samoa. Lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 2. 10 minute ona ta lea o le itula e 2. Toe minute ta le itula e 2 i Samoa nei. Ia, i le aso lenei, i le aso Gafua, le aso amata foi o galuega, feau. Ia, o le aso 28 o le masina lenei o Me. Masina lenei o Aperila, ia la Me, la Me foi e ali kota le mea o le fua. Ia, faafeiloai si o tatou atunuu. Ioe, malo le soifua manuia. O le talitonu o lo o i ai nisi o lo o i luga o galuega, ia o nisi o lea ua o le a maea, lea toe 10 minute maea le taimi malolo, o le lunch. Ia, a faapea sa fai sau lunch, ia, viia le Atua. Ae a faapea e leai se mea, vaai, vaipaipa le kali. Ioe, fufulu maka le vaipaipa, iu pa le paipa. Ioe, aua ne i o tatou mama e inu le vaipaipa. Aua foi le maealiali le tulaga o le lē o se. Ia o le mea lava lea e to'i lalo ai isi. E fiafia e siou ae ma e to'i lalo i le mea lea o le leai o se tupe. Ioe, se a maua tatou tupe, show. Ioe, o le a le uiga o le tala show? Faatau lelei sau taumafataga o le auli. Ioe, ae afai foi e leai se tupe, vaai, e te faifaimalie lava ue. Ioe, e faafofoga si o tatou atunuu i lenei vaega o le auli. Ia, e asaasa mai le la. Ioe, asaasa mai le la i lenei vaega o le auli. Ia, a o feagai foi le atunuu, feau ma galuega. Ia, ae o le vaiaso ua toe amata ai foi aoga a le fanau. Ioe, lea ua toe amata aoga a le fanau i lenei vaiaso. Ia, mai le tuuaga o le kuata muamua, kuata faaleaoaoga muamua, ia, pei ona i ai lena lua vaiaso ua tuanai atu sa feagai ai le atunuu ia nai fanau aoga ma le latou tuuaga muamua. Ia, lea la ua toe ae i le aso aoga a le Malo, ae ae faatasi ai ma le tulaga o asiasiga a le Ofisa o Aoga. Ioe, le Komiti ma le Pulega o Aoga i le latou asiasiga o lotoa o aoga, fale aoga, o fale e ui i ai nai fanau aoga po o fale le taua se i tulou, auā le puipuiga mai i le faamai o le dengue fever, ia po o le fiva o ponaivi, lea ua faapea foi ona pepesi i totonu o si o tatou atunuu. Ioe, ia o le tulaga la lena, lea ua amatalia aoga i lenei vaiaso, lea ua amatalia i le aso 28 nei o le masina o Aperila. Ia, ma o se tulaga lelei, aua o lea sa faapea ona lapatai mai lava e le Faatonu Sili, ioe, le susuga ia Aeau Chris Hazelman, ia le tulaga foi lea i le vasega o faiaoga, puleaoga, o komiti o aoga, ina ia tapena lotoa i le vaiaso lea na tea nei, auā le toe ae mai ai o fanau i le vaiaso lenei i tulaga i aoaoga. Ina ia ae mai fanau aoga, ia ua mamā le tulaga i nofoaga foi ia o le faigofie ona taufuafua ai le namu ma pei e fanafanau ai namu, ia o i ina la e pei o lea e ave i ai le faamuamua a le Matagaluega o Aoga i le amataga o lenei vaiaso po o le kuata lona lua o suesuega ia ma aoga foi a le fanau i lenei tausaga. Ia o se tulaga lelei, o se tulaga lelei. Ia, ae o le uiga o lau faamatalaga, tatau foi ona fai se galuega a tatou matua o lo o i aiga, tatau ona fai se tatou galuega. Ioe, aua o le mea e tupu, ia o le. le a le aoga e mamā atu ai le faleaoga o lo o autovaa mai ai nai outou alo ma nai matou fanau. Ae o atu le fale auoi ka fio lae o le vaa o mala la e moe le tiga e le o nofo i luga e tapenapena ia autafa o le fale, togalaau, vele ese tulaga i fala foi e, ia le palm tree. O sai mai. Me le ai ka ko e ro wari ke ia le fale ko. Lea la ua piki ka mai ki aoga. Ia, Amelia Famoana, Makaio, Soifua Manuia. O ke au sau sau sole o ke au whai aku ali o. O le au ke karango le e ali. Ia, lea ua piki lau whanau. Ia, ke nge ki whanau ka ia. Ia, lea la la piki ka mai ki whanau ka la i lunga i o le maua. Ioe. Ia, o le tulaga lea na oo i ai se tatou talanoaga o le faamamaina o lotoa. Saini Maiava, soifua manuia. Faamamaina o lotoa aua le toe ae mai o nai aoga, nai fanau aoga i lenei vaiaso. Ia, a o lo o lelei mea uma. Tulaga i lakapi o le la vaiaso, oi ka fio lae. Faiga Savaii. Ioe, faiga Savaii. Nofo le under 18, tama ma teine, nofo i Tumua nei, i le aoga Wesele, ia, po o le aoga Wesley College, le aoga a le Ekalesia Metotisi. Ia, ae o atu Salafai i le under 14 tama ma le siampini. Siampini o siampini. Aso. Matagofie, o le agaga lea na ou tulimatai e au ia i taaloga nai alo ma fanau. O le tulaga foi lea pe ou te toe vaai ai i ni mea tau o ni vevesi, pe leai, a o le mea e faagaeetia ai, faafetai ua iloa e nai alo ma fanau le tulaga foi nei, ua iloa e nai alo ma fanau le tulaga i le taalo o lo o manaomia. Ioe, e le o manaomia e tatou le ituaiga, aua a faaletonu atu le discipline a tamaiti i taimi nei i tulaga i taaloga, e faapena lava ona faaauau ma agai atu ai i le lumanai, ia ma le maua ai lava se avanoa e a foi nei e maua ai se avanoa i au o le tatou nuu. Ae a lelei atu i le taimi lenei, e faaauau pea, ia, ma oo atu ai se tulaga lelei, ia, mo le lumanai. Ioe. Ia, o le tulaga la lena, tulaga foi le au maimoa, manaia. E toaitiiti lava nisi na vaaia le tulaga lea o le onana, nisi o tupulaga foi ia, ia, na malu lava le puipuiga, momoli muamua le agaga faafetai i puipuiga foi a nai faafeagaiga o lo o nonofo i o i le lotoa le Ekalesia Metotisi po o le Ekalesia Aoao Metotisi i Samoa. DJ Jungle, oi le avaauta, oi sole ka fio lai. Ioe, o le mafuka mai ka mai ki o le, malo le soifua manuia. Ia, o tina ia, ia ma le toatele o si tatou atunuu o lo o mafuta mai. Ia, o le tulaga la lena. E i ai nisi sa vaaia faasuaava i le taimi o taaloga ia. E taaalo. O tama la ia, lea e mafua ai ona vevesi tapuaiga. Ona vevesi tapuaiga o taaloga. Ioe. Ia, na i ai lava le talitonuga, na malu lava mea uma i le puipuiga a nai faafeagaiga o lo o i ai le laumua i Faleula, ia, po o le laumua o le Ekalesia Metotisi, ia, sa faapea ona faatinoina ai i le malae o le aoga Wesley, ioe, le aoga Metotisi, le aoga maualuga, ia le tulaga foi taaloga. Ioe, Amelia, le manaia lava le tulaga o le o le tau i Samoa nei, na e pei ona maimoa mai ai. Sila Taulaga. Soifua manuia. Ioe. Ia, o le mea malie lena le tatou live nei. Alu alu ala e alu lava le talanoa atu, ta e tilotilo atu, oi, e leai se mea o ola. Alu alu lava talanoa le tamaloa i tiapolo. Ioe. Ae i le vaaiga lena na i ai, faafetai e le i ai ni fusuaga, aua o le mea lena e fau ai le talanoa, o le taumafai e o o nana i mea o lo o fai ai taaloga. O le isi vaaiga na ou mataitu e au, na o ane nai faifeau o lo o nonofo i le lotoa a le Metotisi, toso lo latou uaea, toso le uaea e ina ia taofia mai le o ma soli i luga o le pa o lo o faatamilo ai le lotoa na fai ai taaloga. Ia ua vaai le mea e tu ai le taavale paepae na alu atu lava ova i luma ma le laina kolosi ane si tamaitiiti aoga. E, na o lo ka fia fukifuki ulu ai le auli. Mea le liga tele mo faalavelave tutupu. Sa ua pasi le laina e tu ai, ko vaai ai e ova i luma ai o. A la e kolosi nai tamaiti aoga. Taimi nei o le tuua o aoga, nai fanau. Mataala lava le ave taavale o le tamaitiiti ia, e leai, e ese lava le mea lea e iloa mafaufau e faatamaitiiti. Ia vai. Ia, a o le tulaga lena, talosia ia mataitu lelei i le lumanai. Talosia ia mataitu le lumanai ia alo ma fanau nei pe maua mai. Aua ia ko ke o gagā ma faaleaga taaloga a nai alo ma fanau. Ioe. O le isi foi mea lena lea ua faamalolo mai ai nisi o aoga mai le toe auai i taaloga nei. Ioe. O le mea e o Tinelu Pologa. E fai mai o Tinelu o fiu e makamaka e leai se mea o alu aku. Ia faamalulu atu i lou finagalo. O i lea ua sao ai le tala foi lele o ga. Ki ngā inga ngā kai o ngā ngā e le ngiva e moa. James e Sarah, soifua manuia. Ioe, seiloga e tulaga le inu lanu, le fagu pia. Faatoa mafai lea ona valaau. Tamoe, alu i ai si au tama, alu i ai si au tama. Ioe, tamoe i ai si au atalii. Go son, go son. Seiloga e magogi pia gutu faatoa mafai ona valaau. Ia na i ai loa laia o isi lafoga e fesopoai ai faamatalaga, ia mafua ai loa laia lea ona alo, oh, soifua manuia Aleni. Ioe, mafua ai loa laia ona tupu vesiga, ia ma maimau ai taaloga a fanau. Ioe, ia, pei o le tuualalo lena mo outou nai alo ma fanau matutua ua iu aoga, se aua tou te o o gagā ma tou o e faaleaga taaloga a nai fanau. Ioe, o le lumanai lea o tatou i taaloga lakapi, taatia ia tatou ia ua le toe lakapi ua matutua. O lo o matutua ma toeaiina. Ae pei o le tulaga lena. Koe koe ngā taavale la. Ngā oso i fuaro i luga o le auala. Ia, a o tatou i ai la i le tulaga ia i alo ma fanau ia latou te taumafai e faaleaga ia tulaga i taaloga foi a nisi a nai fanau aoga o lo o aooga i le taimi nei. O lea i ai le isi mea faavalevalea lea e tupu nei. Alo ma fanau ia ua le o toe aooga, ua iu aoga. Tulou lava nai aoga maualuluga ia i le afaina fua. Ia pei ona tusi mai le Kolisi Maualuga o Avele i le afioga foi i le po o le susuga i le Alii Pule ma le aiga faiaoga i le la vaiaso ina ua manu ifo i luga o upega tafailagi ni uiga le manuia. Ioe, ia, o lea o tago tuu le tatou camera agai se i tou maimoa mai le matagofie o si o tatou atunuu i lenei aso. Ua outou vaai soo foi foliga o kota ia. Ioe, uiga le manuia o alo ma fanau ia ua iu aoga. Ae pei ua oo foi lele ma le upu o le tulou lava ia nisi o faalapotopotoga o tama tuai, aua e toeitiiti lava tofu nai aoga maualuluga, nai kolisi maualuluga i Samoa nei ma latou tama tuai ma teine tuai. Ae pei lava ou te manatua o le Kolisi o Avele, ua leva tele ona ou faalogo mai ai. Ioe, i le mea lea o tama tuai a Avele. Ia, lea e fou nei le e le i e moi ua leva na aoga nai tamaitai ae e le i a o la aso i na aoga i le Kolisi o Avele. Pei la foi lele ua mafi ai le aualii ia ua e le o nai fanau po o nai alo o le atunuu lea na iu lelei le aoga, uma lelei le aoga i kolisi nei ma fāū. A o ituaiga tama la foi e le i iu, ae na tuli ma le aoga o le malosi o faalogogata, lea la ua alu ma feamoa'i solo ma faamatagā solo le upu lea o tama tuai. Ioe, na o loa laia fai uiga foi e tauvalea ai le aoga. Ioe, e tauvalea ai le aoga. Ia ua tatou vaavaai atu i ai i le mea lea na fai mai luga i ia, lea na maua se faamatalaga mai i le Kolisi o Avele, o se video lea ua leva ona ua leva ona tuli le alii lea sa faia le tulaga lea. Ma sa aumai ai foi le faamalulu a le susuga i le alii pule ma le aiga faiaoga e tusa ai foi lea, aua o le mea moni lava, e sao ai finagalo o nisi o le atunuu. O isi uiga ia pei o le a musuā ai nai matua e tuu atu a latou fanau aoga i kolisi maualuluga nei, ona o le tulaga i le sauaina. Sauaina. Manatua, e le i leva ona ae le aoga tausaga lenei, ae maua le faamatalaga i nisi foi o tamaiti vasega matutua i luga i aoga nei, ua latou o ifo fao tupe a nai fanau aoga le faatoa ae atu. Po o tamai 10, na ifo la ia fao. O le mea la le o lava nai fanau aoga nei ripoti i le pule aoga. Ma la ua fai ai le tutu, la ua fai ai le faaiuga o tuli. O e vaai se aoga e fai ai si kaili ia. Ma e ailoga e toe manaomia i nisi aoga ia ituaiga tamaiti faapea. A o le uiga o lau faamatalaga, uiga ia e le o manaomia. Aua na i ai nai matua e pei ua fesiligia le saogalemu o nai o latou alo i totonu o aoga nei, ona e mafua mai uiga ia. Ioe, Sunshine, soifua manuia. Ioe, Istolo Pereira, la e mafuta mai Auckland, New Zealand. Faafetai le mafuta mai. Ua oo ai le tatou talanoaga i o uiga ia e le manuia. Ioe, afai ua iu lau aoga, maua sau galuega, ou te talitonu, lau tala moni lea e fai atu, e le o i latou ua i ai le tulaga lea ua iu lelei aoga. O tamaiti ia e faia le mea lea, tama foi ia na tutuli ma le aoga. Na tuli ona o le amio valea, lea la pei e sau foi lele feamoa'i solo alo na tama tuai, ma faatasina solo ai le upu o tama tuai o aoga nei, ia, ma fai uiga le mafaufau ia. Ua laki ia, o le uiga o lau tala, ua laki ia. Ioe, a o le uiga o lau tala, a alu alu ae fai mai e se isi se ituaiga sikaili faapea i lou atalii pe a, leai lau tala moni ia. A, leaga o pele o aiga o latou fanau. Ioe, o le tulaga lena, e matuai ou aoaia faalelei lava, i le mea e tasi lava aoai loa. Ae le se tulaga lelei. Afai na tuli oe ma le aoga e le i uma lau aoga, alu e vaai se galuega ua fetaui ma lou malamalama. Alu e vaai se galuega e tausi ai nai ou matua, o si ou aiga. Ae aua e te alu e fai tamaiti aoga o la e finau i lenei tausaga. Ia, tulaga i fualaau faasaina, oi, lea e pei ona ripotia le se tala mai totonu o le Matagaluega le maualuga o aafiaga o fualaau faasaina o lo o i ai. A o le fesili lava lea e i ai, o le fesili lava lea e faatupu manatu, o fea ea le mea e sao mai ai nei mea? A, ou te le talanoa la i le mataupu, ae o le uiga o lau faamatalaga, ua leva ona, i lou talitonuga ua leva ona tatau ona faaitiitia. O lea ua tofu uma ia tulaga i borders ma mea o masini ia scan, lea e sue ai tulaga i fualaau faasaina ma mea faapena. A o le uiga o lau faamatalaga, ou te le iloa po o fea le sao mai ai. Ioe, le iloa po o fea le sao mai ai tulaga i fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. O le tulaga le lelei, o lea e i ai lava le tulaga o le lē saogalemu ai o alo ma fanau aoga aemaise le itupa o tamaitai. O pei o le tulaga pito sili lena na le manaia. Ioe, pei o le tulaga le manuia lena, o le aafiaga o alo ma fanau o lo o tau mafai ae o latou olaga tuputupu ae, ae pei o lea ua matuai faamalumalu mai aafiaga o tulaga i fualaau faasaina, ia ma e faaono aafia ai lo latou soifua. O le matuai le lelei lava. O le pei lava o le tulaga lena. O afai ua tofu borders ma tatou masini e sue ai tulaga i fualaau faasaina, o le fesili lea e fesili ai, faapei tulaga i tagata faigaluega? Faapei mai i latou o lo o faatinoa galuega? Ioe. Aua o le mea lea ou te iloa nei, ae, ia o le a o le a faapefea la o la e tu le masini i le uafu, tu le masini i malae vaalele, a o fea la le mea lea e sao mai ai? Lelei le puipuiga a le falemeli mo mea o taifau sosogi, a o fea le e ui mai ai tulaga i fualaau faasaina? A le vave ona gaoioi pe fai se fofo i le tulaga lea, lau tala moni lava, e faaono oo Samoa i se tulaga tatou te le i mafaufauina e oo i ai. Ioe, e faaono oo Samoa i le tulaga o le faaono le mafai ona taofia tulaga i fualaau faasaina. O le matuai tele se aafiaga o le a i ai si o tatou atunuu e mafua mai i fualaau faasaina. Ioe, mafua mai fualaau faasaina. Lea ua oo i totonu o aoga, lea ua oo i totonu o aoga le tulaga o aafiaga o fualaau faasaina ma fanau aoga e omai ma aumai tulaga i totonu o aoga. O le a se isi faiga? O le a se isi faiga? Faamata o lea ua lelei masini ae o lo o faaletonu tagata faigaluega. O lau lea fesili. Faamata e le o tagata faigaluega lea e faaletonu i le taimi lenei i le le faamaoni o le faatinoga o lo latou matafaioi ma o latou tiute tauave aua le vaaia lelei o le puipuiga o si o tatou atunuu mai tulaga i fualaau faasaina. O i ina lea e i ai se manatu. O i ina lea e faavae atu i ai se manatu. I lou lava lagona ma o lea ua alu tupe a le Malo e aumai masini. E le taugofie, e taugata. Ioe. Lea ua alu tupe a le Malo e aumai masini. Malae vaalele, o le uafu la e i ai le isi masini. Masini tele lea le uafu autu i Matautu. Ia, o le tulaga i masini o lo o faaaoga i le malae vaalele, i malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, faapena le malae vaalele laitiiti lea i Fagalii. Ua fia moe ni. Ia moe. Ia, a o lea e matau atu, o lea lava o lo o i ai tulaga i fualaau faasaina. Ioe, o lea lava o lo o i ai le tulaga le malu ma le e le o i ai se tulaga faaitiitia. O lea lava o lo o aafia ia le atunuu i tulaga i fualaau faasaina e faaulufale mai totonu o si o tatou atunuu. Pei la o le tulaga lena lea e i ai se lagona foi lea, o le a se isi auala, o le a se isi auala e mafai ona tatou galulue i ai ina ia faaitiitia ma tineia loa tulaga i fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Maize, maize. Ia, namu lauulu, setugalo, soifua manuia, Aleni Pua. Ia. Soifua manuia, ia o Siuga Atoe, talofa ma soifua. Ia, o lea e vaai atu e le i tuua aoga i luga nei i le kolisi o Kolisi Maualuga o Avele, ia, po o tamaiti o le Laumālie, tamaiti o le Puakaugofo. Ia, ou te masalo po o le afa o le lua, afa o le lua. Ia, a o lea ua tea mai i luga i nei i le tulaga i le poloka o tai i le taulaga. Ia, maua se avanoa tatou te talatalanoa ai foi ma aveese le fia moe ke ua sausau taavale oso le fia moe lavea. Ia, ae lelei lava le faamau lelei o le tatou telefoni i lona nofoaga e mau lelei ai. Ia, ona tatou talatalanoa lava laia lea ma fai le tatou faasoa. Ia, a o la e faalaala ai foi mata i le sau i luga i nei. O le matuai galuega matua le tulaga lea o le sau e momoli ma toe piki tamaiti aoga. Ioe. Ia, ae tautuana matua, ia ave lava le faamuamua i nai o tatou, i nai o outou alo ma fanau aoga foi. Ioe, aua foi le gaugau i galuega ae o atu ai ma tulai mai ni faalavelave i nai o tatou fanau aoga, i piki foi e nisi, ia pe taumulimuli atu le tamaitiiti po o le teneitiiti i ana uo, ia faapena lava. O le isi tulaga pito sili lea ona matautia lea i ai, o le toatele o alo ma fanau e sue. Ua le asa le vaiaso, sue nai alo ma fanau, ia e i ai lava ma nisi o tagata matutua o lo o i le tulaga foi lea e sue mai luga o le itulau o le Matagaluega o Leoleo. Ia, se i tautuana outou fanau. Ioe. A i ai le mea e alu i ai, tau le matua. Faailoa le matua. Ae le faapea o lou tu atu lava e alu. Ioe, le faapea o lou tu atu lava e alu. Aua o le mea e maua, ia, e popole matua. Afai po o ai au uo na e te alu ai, faailoa i lou tama ma lou tinā. Ioe. Ae afai o sau faapolopolo, e le aoga. E leai ma sau mea aoga e maua ai i lou lumanai. Ioe. E le iloa po o le a le lumanai o oe e maua i lena mea e te naunau i ai. Ae a e alu i sau uo po o ai lava le teneitiiti po o le tamaitiiti o le tou vasega lea o lo o faapea ona e alu e te fai meaaoga ai, faailoa le tama ma le tinā. O le isi tulaga, le o toe auki ngā mea. Le o toe auki ngā mea o le o e fai meaaoga ai. La ua faia tulaga i luga o upega tafailagi e te agai ai e fai meaaoga la ua tuu atu i ai e faiaoga. A o le upu lea o lo o alu ese mai ma le fale i le taimi e le talafeagai, ia, i lou talitonuga e, ou te le talitonu i lena mea. Moni lava. Po o lou atalii po o lou afafine, e le mafai ona ou toe talitonuina lena mea i le taimi lenei. I le tele o luitau o mea o tutupu mai i alo ma fanau. E le o mafai. Mr T, malo le soifua manuia. Ioe. La e mafuta mai ia Namulauulu i Rotorua, i Niu Sila. E le o mafai ona ou toe talitonu i na mea o le fai mai e alu lo ta atalii e sau lana uo e faanoi, sau le uo o lo ta fafine e faanoi atu e fai meaaoga i le latou fale, leai. Pe sau foi lou atalii ma nisi tamaiti o le latou vasega faapea e fai meaaoga i le matou fale, leai. Leai. Lea ua uma ona faailoa tulaga i luga o upega tafailagi e agai ai fanau aoga mo a latou meaaoga. Ia, faatulaga lelei le taimi e tago ai le tamaitiiti ma le teneitiiti i le telefoni, fai le meaaoga. A i ai se laptop, faaaoga le laptop e fai ai meaaoga. A o se upu i le toe tuu atu o lou alo e o ma ni ana uo po o ai lava, leai, aua. Ioe. Le o iloa atu lava e nisi tua o tua patatua o nā faalavelave ia ma e toe tagitagi ane le matua, ia a ua tupu faalavelave. Ioe, o si o tatou uso lava o le masalo e tatau ona o tatou tilotilo ma aoga faalavelave ia tutupu ina ia luitau ai o tatou aemaise le tulaga i alo ma fanau. Ia, lea ua tuu le aoga. Se i vaavaai atu lau tama aoga lea. Ioe. Ia, e sagisagi fiafia nai alo ma fanau i lenei luga nei i Kolisi o Avele. Ia, i le tulaga foi i le toe ae ai o aoga. O le manaia ia o le faiga lea. Aua ou te le i aoga i Avele i aso ia. A o le uiga o lau tala, e manaia o le faiga e oo mai loa i le lotoa, ia aveese le ia aoga, a la e fai lava le ofu aoga, le ofu a la mea mata. Ia ona aooga ai lea o nai alo ma fanau. Aemaise ai tama, o tama le fai lau tala. A maea loa le aoga, e toe tui lelei, e toe fai lelei lava, toe lula lelei lou ie aoga, fai le fusipau. Ia faatoa e sau loa laia pe a faapea e sau lau taavale. Ray Malaysia, soifua manuia. Sao saunoaga a James Esera i tulaga i fualaau faasaina. Afai o lea e aafia ai nisi o le Matagaluega, e le o le Matagaluega atoa, ma nisi o tagata faigaluega a le Malo, ia e le iloa la po o le a le lelei lea tatou te naunau i ai, a o lea e aafia ai, ia aemaise lava tatou mafaufau i le isi mataupu lea. Ua, ua, ua le Ua uma ona toe resitala lau. Leai, o lea na ou alu atu i luga i le pule le malolo. Aemaise o toe alu atu taeao na fai le latou fono. Ok. Ia, fai ua le mafai ona toe access i au mea. Ae fai mai e loa inga e ka ka mea valia na alu ai luga. Sui la e pe sui koe laki out. Atonu lipoti i le pule. Ia lena, afai sa aotauina oe i nei i le Kolisi o Avele, ia, o le aulelei lea lea ua i ai le laumua i Avele. Ioe, ua i ai lona auala taamilo, taamilo mai lalo, ia, sau i luga i nei, piki ia fanau aoga. Ae tatou talatalanoa, tatou talatalanoa i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei, i le tulaga maoae ua i ai aafiaga o fualaau faasaina. Aua e pei la ona fai atu le mataupu foi lea lea na aafia mai se alii ofisa o le ofisa o tiute. Ia, e pei e faapena se lagona, o lea e aafia tagata faigaluega a le Malo, o lea e aafia mai le ia nisi o le ofisa o tiute, ia po o le taulealea lea sa ia faaulufale mai le lata i le kilokalama o le aisa. Ia, isi osofaiga a le Matagaluega o le Malu o le Malo i le tausaga na tea nei, na maua ai foi o aafia nisi o malu o le Malo. Ioe, aafia mai ai ma fetauaina mai ai nisi o malu o le Malo. Le isi osofaiga lea na alu i Moamoa, maua mai ai o se tagata faigaluega i mea tau IT a le NPF. Se outou matau mai, o le IT a le NPF, lea sa faapea ona aafia mai tulaga i le osofaiga lena. Ioe, afai la o lea aafia ia i latou nei o lo o galulue i totonu o le Malo, o le fesili, faamaka o koe saogalemu la sia tatou amio? Tou vaavaai ifo i le savali a nai fanau aoga. Onosai mai le fai matou live. Ia, nai fanau aoga ia lea la e faatali le pasi i luma, o nisi e malaga i tua i Siumu, o nisi e malaga i luga i Vaoala, Tiapapata, faasolo atu i Malolo Lelei, ia, ma le le soso atu i tua. Ia, ua oi nei sa'i tatou avetaavale i nai fanau i le tu o le aoga. Le lava vaga i tamaiti na usu mai a le taeao, aai aai ia maooga ia lea ua toe o le fale. Alisa. Ae pei o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Oe, le fai mai Aleni Pua, o ia le isi, a, o ia le isi tagata sa aoga i le Kolisi o Avele. Manaia. Ioe. O Uosa. Oh, soifua manuia. Sulita Ioane, sa talofa, malo le soifua. Ia, ne ua mai e mapu mai i le latou fale. Manaia. Fai lelei le fale e mapu mai ai nai fanau le timu ma le la. Ia, o nisi e omai luma i faatalitali ai latou taavale. Ah, ia. Ae a ka vave mai a, ka ke alu atu a pue vae mai la ka kaliʻi po lo ka fafine koe oe le i tofu mai luma i. Ia, iloga foi lenei kolisi i tulaga i le aotauina o le potu salalau. Ia, e le gata i ua toatele nisi o galulue i galuega a le Malo. Ia, o nisi foi ua faamanuiaina i atunuu mamao i galuega, lelei galuega. Ia, ona o le faamaoni ma le filiga e i taimi o aoaoga. Ia, a faapena foi la si ou akalii. Oi. I lou po le a le mea la la pau ai lalo o le $3 ua lava le $5 le lunch. Ioe. Ia, a o le tulaga lena, tatou toe foi i le tatou mataupu talanoaina. E pei lava ona talanoaina i tulaga i fualaau faasaina. Ioe. E maua loa fualaau faasaina i se nofoaga, ua i ai foi ma le tulaga i auupega, auupega faasaina, tai pei o laau malosi, e o mea o ututau ma mea faapena. E i ai isi tulaga e tai pei ni pomu, a, mea foi ia o mea faapapa. A, ia, o le isi tulaga e maua i ai, e saili ai e le Matagaluega o Leoleo pe le o i ai ni tulaga i a latou case o le talepe fale ma le gaoi o aafia mai meatotino i tulaga ia i osofaiga a le Matagaluega. Pei o i ina le le tilotilo foi i ai le Matagaluega e faaono maua ai a tulaga i meatotino o lo o tausailia ia mataupu. Ioe, o lo o tausailia ia latou mataupu. Aua e le mea lena lea e faatupulaia ai nei le gaoi ma le talepe fale i le taimi lenei. Mafua mai i le manao e alu e gaoi e ave meatotino e faatau pe faafesuiai ma le tulaga i aisa. Ioe, faafesuiai ma le tulaga o fualaau faasaina o le aisa. E pei la o i ina le isi vaega o lea e leai ona faatupulaia le tulaga i le gaoi, talepe fale, o le aufaomea, o le naunau ia maua le aisa, ona mafaufau loa lea e soli le Tulafono, e toe soli ai le Tulafono. Ioe. Ae ae afai lava ua taape solo le aisa ma ua aafia ai tagata faigaluega a le Malo, o i ina le ave i se lagona. Sa le tatau lava ona aafia nisi o galulue i le Malo i tulaga i fualaau faasaina. Le tatau, le tatau ona tupu lea mea. Ona o le tilotilo foi lea ina ia lelei le latou faatinoina o galuega, ia aua ne i i ai ni tulaga o ni faaalatua, ia fai ma le tonu le faatinoga o latou galuega. Ia, o le mea lea e i ai nei, afai ua oo lava i ofisa maualuluga o le Malo le aafiaga, tafio lai. Afai o i latou lava o lo o tagofia le Tulafono ua aafia nisi i tulaga i fualaau faasaina, ia o le lagona lena. O ai la o le a mafaufau o toe malu tatou i nei mea? Leai nisi o toe malu i nei mea. A, leai nisi o mafai ona toe i ai se faatuatuaga i tagata faigaluega nei a le Malo pe afai o le tulaga lea. Lea ua i ai a tatou masini, lea ua i ai a tatou taifau sosogi, ae le le o mafai lava ona tino mai se galuega po ua Le mafai ona tatou toe faalogo i ia mea o fualaau faasaina, pe ua faaitiitia foi, pe ua faaitiitia foi i latou e maua o tagofia lea vaega. Ia ae pei o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. A ne i umi naua se faamatalaga i le vaega lea i tulaga i fualaau faasaina, ia ae ia o tatou tilotilo faafefea ona saogalemu si o tatou atunuu mai aafiaga o sauaina o tinā ma tamaitai, ia ae mulimuli ane e mafua mai lava i aafiaga o fualaau faasaina. Ia, tatou talanoaga na, ioe, le atunuu pele. Ia, faafetai lava le tou mafuta mai foi i lenei vaega o le aso, le aso gafua lenei, 28 o le masina o Mati, Aperila, le masina lenei o Aperila. Ia, lea ua tatou faasauni atu vae atu le masina o Me. Aua ne i galo, ua tatou tuvae atu le masina ua leva ona tatou talia se i tatou iloilo ai pe se i saili ai le amiotonu i luma o le faamasinoga i le mataupu. E le o se 100% le amiotonu lea tatou saili ai i luma o le faamasinoga. Aua o le mea moni lea o le a ou fai atu i le atunuu, o le uiga o lau faamatalaga, e le o atoa le amiotonu lea tatou te saili i luma o le faamasinoga, leaga o lea e amata mai le ogatotonu sia tatou amio. Ioe, o lea e amata mai le ogatotonu sia tatou amio. E le o amata mai le mea tatau ona amata mai ai. Tai pei o ai se isi ua molia i le maliu o le tama lea o Tuau. Ioe, leai ma se isi, leai ma se isi. Fogalele ata, ia, o Nuusa le Afa, Marietta, Justice, Soifua Manuia. Leai ma se isi ua molia i le hit and run. Leai se isi. A o le mataupu, o le molimau, a o lea ua faavae mai ai nisi o moliaga a leoleo e faasaga i nisi, e aofia ai le alii faipule se toalua, ia, aofia ai, ia, le foi sa avea mamalu o le Malo, ia, o le isi o se tamaitai aoga faatusitala, ia, ma le susuga ia Samuelu ma si ona toalua. O lea la o le a iloilo le mataupu lea i luma o le faamasinoga i le masina lea o lumanai, lea la tatou tuvae atu i ai ia Me. Ia, po o le tulaga i le molimau a Samuelu, ia ma moliaga e faasaga i nisi o le o faapea ona tatou tulimatai i le taimi e valaau ai lea mataupu. E le toe i ai se tologa e pei ona faailoa i le faamasinoga, i le faamasinoga lea na mulimuli gata mai ai le tologa lea. O le faiga lea e alu atu lava maua ai ma le iuga, ia, ae ua pepese le isi itu sole i le iuga o le faamasinoga. O le mea lena lea ou te ofo ai. O lea e le i laua le faamasinoga, a o lea ua pepese le isi itu. E le gata i le pepese e toe e latou te manumalo ma le palota. Sorry, se le foi ua toe fai le mea na fai i le tausaga lea na le 2020, a o lumanai ai le palota o le 2021. Le foi ua toe fofoa. Ioe. Kau o fua o le moa e le i fofoa. Ia lea foi ua pisa. Pisa mai ai loa la ma le ma si tamalii foi lea faapea sa avea ma faifeau. Pisa mai ai loa ma le alii na ola le sau. A o le autu, faaleagaga lava o Laauli. Ioe, faaleagaga lava o Laauli. A o le pisa la e pisa mai, pei o la e nofo ma le atoaga o le mataupu. Pei o la e nofo, le ulupo'o le na e fai mai lana polokalame i Sigi. Sole, ai a o tagata pito sili nei na faavalevalea lea o Sigi alii, tulou le gagana. Ioe. Ai a o tagata pito sili ia na toailalo popo i Sigi i le mea o le loto leaga. Le ulupo'o na ma le ulugalii na e fai le la leitio i Sigi. Oka, ua matuai. Ioe, James e Sarah, ia, o lenei lava ua agai le mataupu i le faamasinoga. Ae le i ai ma se isi, o lea ua tapisa ia, lea ua sau ua toafa. Lea ua sau ua toafa i latou fai mai na suesue, na agai ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo ina ia mataitu po o ai se isi. Ioe, ae E leai ma sea mea o ka faalogo mai le amata. E sao lava, e alualu ai ua faapea mai e toasefulu i tagata na o lea e masalomia i le mataupu lea. Ioe. Lea ua alu alu lava ua te i ua oso mai le numera fai mai e toafa. Ae na o le toatasi lava le sui faipule na aliae mai lona igoa i lena taimi i le faigamalo tausimea sa i ai ae le i faia le faiga palota. Ia, se i tatou faalogologo pea i le mea lea e tupu, e le o aumaia atoa i luma o le atunuu le tulaga mataupu. E le o aumaia foi i le loaloa o le autusitala. O le mea lea e i ai, pei e vaavaai atu, pei e le ituaiga mea foi lea o le fai mea mogomogo. A mogomogo atu le tala i o i le isi pito, ona aumai laia lea e te'i ai le faalogo a le atunuu ona o le fai mea mogomogo, fai mea mogomogo. Ia, se i fai lava pe umi le tou fai mea mogomogo lena e fai. Ae talosia mataupu o lumanai nei i le masina o Me, ia oo atu i ai, ia, ia aumai e le Atua se tali faaaliali e filemu ai le atunuu, se tali e manino ai le mata o le vai i lenei mataupu luga lalo, aemaise ia le tulaga e pei ona i ai le felautoa'i, ioe, ua feeseesea'i ai manatu ma lagona nisi o le atunuu. Ioe, ia ua oo lava i le tulaga foi lea ua matuai le mautonu le isi tagata po o fea o taatia i ai le tonu ma le amiotonu o le tulaga i lenei mataupu o lo o i luma o le Faamasinoga. Ioe, ia, o se avanoa lelei tatou te faalogologo i ai, po o le a le taunuuga o a foi taualumaga o lenei mataupu, ia mo le lumanai. Ae faagata mai i se tala, tatou toe eva foi i le afiafi a nanei. Ae faafetai tele lava. Ioe, lea ua piki le fanau aoga. Ah, faafetai si o tatou atunuu ah, faalaala mai ai i tatou tietiega i lenei aso e piki tamaiti aoga. Ia, ma e ua manaia ua leai se fia moe o lenei lava talatalanoa ma o tatou o. Ah, maua foi le saogalemu, lelei mea uma, leai se tulaga faaletonu. Ia, ae o le tulaga lena. Manuia tele lenei aso i mamalu o si o tatou atunuu o feagai ma galuega, si o tatou atunuu o feagai ma aoaoga. Ia, o tulaga i faiva alofiaao aua le le tautuaina o aiga i totonu o nuu, a ekalesia ma le atunuu. Ia, po o le a lava lou tiute o i ai, faamanuia le Atua i lou aso. Ioe, manuia tele lou aso. Aua ne i fai faaūū lau galuega i lenei aso, a ia fai ma le fiafia. Ia, o le tulaga lena, faafetai le mafuta mai i si o tatou atunuu. Tatou feiloai foi nanei i le afiafi, a, i le maea ai o le tautai ae, ia ma o tatou fai mea faasolosolo atu ai lava. Ia, ae mo lenei taimi, ia, faasoifua ia, manuia tele le aso. Soifua.